музыкасының алдында ере өлгі әгамбар дейіп Асатбек келе жатады. Әжін әтсі. Manelim, elatim, oyagini dagi. Go'zal axloq degan libosi bor millatim. Qulini ko'ksiga doim bosgan do'zbekim. Manelim, g'ururim. Jonim fido bo'lsin agar. Erilgin tepkishine chiqdi. Ikkinchi. Qarshilashi atandashi Qasimbek o'g'li Dastanbek. Qirg'iziston.� Мұнекей қызыл бұрчқа рахмат балдар, ек өңірттен келгеніңіздерге ел қызыққан жақшынақай ойын өткөргілі таза, татынақай, тытышпай, сүзішпей, ережеменен қармашқыла. Дәлдеш башталды. Дастанбектің тұрысысында біздің Геріптің желегі бар екен. Чауыл жасап атқан Дастанбек. Қорғануда Асатбек. Азыр жақшы тейіп кетті. Дастанбек, Асатбек. Асатбектің тепкен өнері күшті өкен. Бұр қоте, бұнан кейін бір мұштағы деп өкін. Бұттан алды, қой жаздады. Мұт бар екен. Дастанбек тұшқа тәпті. Асатбек жығылды. Дастанбек үстінді. Бұндан үйкі қармашқандай ол ауыр екен. Үштілер асында жат өлі оғдар болады екен. Дастанбек қайсық мұны қолдың ордыдағы біл көп байқай алғай атады, ғы кенгел тір алғай атады. Пычақтап түйініп Асатбекті тұрғыз болын әрекетінде. Күрешкі күчін кетіргі чекті, мұшта ле мұшта! Бетке таамай! Баша бас на бұрын, бас! Жақшы чауылғы өтіп алды. Асатбекті оңой атандашымыз. Мұна тұруға рекет қылу отады. Дастанбек бүтін ұрғытып қайра үстіне мінді. Бүтінің қайшысын үліп қалдық жан. Мұштап жады. Түнімсіз мұшты оды. Асатбек тұралбай қалды. Тынымсыз мұшты оды. Сол қолы Асатбектің бетін тынымсыз мұшты оды. Бір
бир буту жарымын минди. Толук мине албай. Дагы эле чабуулун улантууда. Эй, бул жигиттер турулачу экен. Эй, эй, турчу. Аа, мине алып уштады. Короду калды. Артыкчылык кылды, жеңишке жетишти. Азаматсың Дастанбек. Ашырып Садык башыктыруучуңдун Константин Куценко башыктыруучуңдун эмгектин актадың. Азаматсың. Ошентип бүгүнкү мелдештин жеңүүчүсү 66 килограмм салмакта. Бир оюндун биринчи бөлүгүндө, эр таймаштын биринчи бөлүгүндө өтө активдүү кармашкан Касымбек уулу Дастанбек. Оюндун кийлерин чакырабыз.